limace. Je rentrais du supermarché, chargé comme un mulet. Deux packs de bière, un filet de pommes de terre, un baril de lessive, deux laitues. J'ai pris le chemin de terre qui longe le stade. Il était boueux car il avait plu toute la journée. Devant moi, à quelques pas, j'ai aperçu une famille de limaces. Une grosse, noire, c'était le papa. Une plus petite, mais grosse aussi, et rouge sang, c'était la maman. Et puis une très jolie limace, fine, d'un rouge éclatant, presque orange, c'était la grande fille, évidemment. Et enfin, à la traîne, une petite limace très moche, toute sale, grise, pas difficile de deviner qui c'était. Le petit dernier de la famille. Le chouchou des parents, toujours à embêter sa grande sœur. J'ai posé mes sacs pour regarder les limaces. Le papa limace avançait en zigzag, en se tortillant bizarrement. « Ah ah, je vois !» lui ai-je dit. « Tu es saoul comme une barrique. Tu as bu trop de bière, hein, c'est ça ?» J'ai ramassé un morceau de bois et je lui ai donné un coup sur la tête pour le dessouler. Puis j'ai placé quelques cailloux devant maman limace. « Allez, allez !» j'ai dit. « Un petit peu de sport, grimpe là-dessus, ça te fera maigrir. » Quant au petit frère limace, je l'ai balancé dans une flaque d'eau pour qu'il prenne un bain. « J'espère que tu sais nager, lui ai-je dit. Sinon, tant pis pour toi, j'irai pas te repêcher. » Puis j'ai donné une feuille de laitue à la grande sœur. « Tiens, ma belle, c'est pour toi, rien que pour toi, tu l'as bien mérité. C'est toi qui fais tout le travail à la maison, je sais bien. Tu gardes ton horrible petit frère, tu transportes des tonnes de pommes de terre et des litres de bière, tu mets le couvert et après tout ça, tu dois faire tes devoirs, apprendre tes leçons. » Pauvre petite limace, elle devait avoir rudement faim car elle s'est jetée, enfin façon de parler, sur la feuille de laitue. Je la regardais manger quand j'ai entendu des pas derrière moi. Je me suis retournée, c'était Madame Duprat, la voisine du dessus. Une vieille dame un peu bizarre, enfin, je trouve, qui vit seule avec son chien et ses canaris. « Oh, les mignonnes petites limaces » s'est-elle exclamée. « On dirait une petite famille, tu ne trouves pas ? Tiens là, la grosse qui roupille, c'est le papa et il s'appelle Lolo. » Et là, celle-là, près de la salade, c'est Lulu, la maman. Elle prépare le repas pour son mari et ses enfants. Et celle-là qui grimpe sur le caillou, c'est Jojo, le grand frère. Et la petite, là, dans l'eau, dans la flaque d'eau, c'est Jaja. Elle prend son bain parce qu'elle va au bal ce soir avec son amoureux. J'ai pensé, pauvre femme, elle délire. Mais j'ai été polie, je n'ai pas fait de commentaire, j'ai seulement dit « Bon, ben, je vous laisse, Madame Duprat, il faut que je rentre, maman m'attend. » Et j'ai filé. À la maison, j'ai dit à maman « Tu sais, Madame Duprat, elle débloque grave. Hein. Elle parle aux limaces. Elle croit que c'est une famille avec le papa, la maman, les enfants. Elle leur donne même des noms. Hein. Lala, Lolo, Jojo, c'est dingue, non ? » Maman a grommelé quelque chose en sortant une poêle du placard. J'ai poursuivi. « En plus, elle confond tout. La mère avec la fille, le petit frère avec la grande sœur. Mais qu'est-ce que tu racontes ? » a demandé maman. « Mais de quoi tu parles ? Tu ferais mieux de laver la salade. » Je n'ai pas insisté. J'ai lavé la salade. Entre deux feuilles, j'ai trouvé une petite limace. Pauvre petite chérie, ses parents l'ont abandonnée, c'est sûr. Heureusement que je suis là. Je l'ai cachée au salon, dans une plante verte. Elle est très, très heureuse maintenant, Lily. Lily, c'est son nom à ma limace.